ya? ¿Qué quieres hacer? Venga, ¿Subimos, no? ¿Qué? ¿Subimos o bajamos? Vamos a subir. ¿Bajar? No, no, bajar ahora mismo no. Vamos a subir, ahora le explico yo a ustedes lo de bajar. Eso ha sido con Rintintín, ¿no? Sí. Claro. Pues yo escuché una voz que ha dicho bajar. Claro. Cuando estaba en el coche montado, escuché una voz de una señora, de una mujer, me decía, no bajar, peligro. Eso lo escuché y lo dije en el coche. Mi imaginación o no, pero bueno. Claro, tú que has visitado más esto, pasa. Entonces bajar no. No. Ahora mismo no. Vamos a ver cómo se nos da arriba. ¿Seguís teniendo la sensación de que falta el aire? Sí, ahora más que antes, ¿eh? Pues yo aquí ahora mismo estoy asfixiado por aquí. Gigante, gigante, esto es gigante. Buenas noches. Buenas noches. Estaría bien que abrieran esa puerta, ¿eh? Entonces no queda aquí ni el tajo. Fíjate cómo se ha mantenido todavía. ¿Cuántas miles, por no decir millones de veces? Aquí la respiración interna. Bueno, vamos a adentrar un poquito sin molestar en las habitaciones. Porque aquí ven. Mira. Aquí está el ascensor o el montacarga. ¿La habéis visto? Entra. Que es una cámara primero. ¿Qué ha sido eso? El ascensor o el montacarga. ¿La habéis visto? Entra. Que es una cámara primero. ¿Qué ha sido eso? ¿Qué puesto esto? No. ¿Cómo andar el montacarga? ¿Qué ha pasado? ¿Ya habéis escuchado hablar? ¿O algo? ¿Cómo el montacarga funciona? ¿He escuchado yo? Yo he escuchado algo electrónico. Fran, como si sonara ahí algo, como si algo estuviera funcionando un automatismo. Cuidado, esos son cables, ¿no? ¿Eso se sube o no? ¿Se suben esas escaleras y para dónde va? Sí, aquí ya no hay... Es el torreón, seguro. Subimos al torreón, venga. Vamos a visitarlo. Vamos. Ahí es donde se ha puesto, ¿vale? Vale, venga. Sube tú delante. Madre mía, qué impresionante, ¿eh? Esto es todo peligroso, ¿eh? No, el torneo no. Vamos abajo. ¿Qué pasa? Eso no me gusta a mí. No, esto está complicado. Yo voy a salir. Voy a intentar yo salir, ¿vale? Esa escalera está para caerse. Mira. Baja para abajo, entra por eso y por otra escalera. ¿Te puedes subir por otra escalera? Sí. Espérate un momentito, espérate. Ya lo he hecho.
No, que se puede subir por otra escalera, pero va a subir por ahí. Bueno, pero eso no se va a caer. Esto sí que. ¿No? ¿Tú has entrado ahí arriba? Por ahí. La planta. Vamos a subir arriba del programa. Vamos a enseñarle a todos los buscadores de alma. Gracias. ¿Arriba? Venga. Ahora hacemos la espiritual. Vamos a subir primero. Ahí está el resultado de eso. Cabrones, dejar el último. La respiración, cuidar las cámaras. A mí cada vez mucha más ¿A respirar. que sí? Vamos a ver, me salga la respiración. Mira, y a mí a lo mejor que soy de hacer poco ejercicio, ¿vale? Pero tú, No, no, a mí no que soy escalera, pero vosotros. yo medida que vamos entrando, me falta más la respiración. Y yo creo que el edificio nos está mostrando. No hace ruido mientras subimos. Nos está mostrando lo que pasaba aquí. No vas a ir. Cuidado, que habrá un bujero. Estas son las escaleras que ya suben arriba del todo, ¿no? Esta del suelo no pasa, ¿no? Espérate, ¿Ya lo espérate. pasa primero? Espérate. Oh. El que inventó la escalera de caracol. Hay que tener mucho cuidado, ¿eh? Ay, no se me cae. No sale. ¿Qué pasa? Roberto. ¿Sí? Bueno, pero una cámara. Estamos en la parte de arriba. Luz. Allá. Estamos en la parte que les voy a mostrar yo a ustedes ahora. Uf, que había buenas vistas, ¿eh? Vente por aquí. Madre mía. A saber si se ha tirado alguien por aquí también. Seguramente. Bueno, pues estamos en la parte más alta de este lugar. Es lo que yo siempre digo. Esto aquí sobra. Pero bueno. ¿Hacemos aquí la espíritu? Venga. Voy a poner un detector apuntando por si viene alguien que no vea nada, ¿vale? Y lo voy a poner hasta ahí, mira. ¿Vale? ¿Ves? Si algo ocurre, ese detector inmediatamente. Hola, sí, la voz no. Como ustedes observarán, la voz no la detecta. Así que Fabián, ponte en un punto que se vea el detector también. Voy a coger la Xbox, que la tienes tú. Porque vamos a poner el suelo, digo que se va a caer por. Ahí hay menos vibraciones de nosotros que ahí. Ahí en la baranda no hay ninguna vibración nuestra. Quisiera ponerla aquí, no te preocupes.
No, no, está bien ahí. Fran. Vale. Nuestra famosa espíritu. Les voy a decir a ustedes que llevo 9 años en esto del misterio, a bueno o a malo, y desde hace 9 años, casi quitando las caras de verme, fue este sitio el que quería venir. Y no sé cómo hemos venido tantas veces por Murcia y nunca hemos venido a este edificio. Tenía que ser hoy y dándose estas circunstancias y con estas personas. Enciendo la Spirit Box. Ahora no sé. Voy. ¿Hay alguien que me esté escuchando? Fallecieron muchas personas y niños en este sanatorio. ¿Molestamos? ¿Estamos molestando aquí? Aparte de sanatorio, en la Guerra Civil Española se utilizó también las instalaciones para los heridos de guerra. ¿Qué pasa? ¿Quién habla? ¿Qué has dicho? No sé, tío, ¿no escuchamos una mujer hablar? No. ¿Pero aquí? ¿Fuera del espíritu? Sí, ¿Tú has escuchado a una mujer? sí. Uf, estoy llorando. Por eso yo quería que tú hicieras la prueba primera, porque luego no le vas a hacer. ¿Has Entonces, comprendido lo que te ha dicho? No, tío, pero era la voz de una mujer. ¿te ha hablado al lado tuya o...? Aquí, entre tú y yo. Sí, pero no ha dicho nada. Pero no te ha dicho nada, ¿no? Digo, algo que tú has escuchado pero no lo interpretas, ¿no? No he escuchado en sí lo que ha dicho, pero la voz de... y era hasta bonita. Uf. Venga, vamos a mantenerlo en silencio, ¿vale? Quiero decir que no llevamos grabando ni media hora. Y las baterías que duran 4 horas y pico, ¿cómo están? Ya, este va. Me limita ya. Esto, se va a apagar. Has llevado batería, digo, está en el coche. ¿Quién eres? ¿Cómo te llamas?
saber por qué esa entidad la hablaba a ella. ¿Pero no lo habéis escuchado, tío? No, No. Ha sido la misma mujer que hablamos al espíritu. ¿Tú no has escuchado una mujer que ha dicho es ella? Sí, pero ella no la escuchaba la película, ella la No, escuchaba. ya. Pregúntale si era una niña, una mujer, que da un golpe. Si era una mujer, da un golpe. Si no, si era una niña, da dos. Era una mujer, da un golpe. Y si era una niña, da dos. Repítelo otra vez que nadie se mueva. Espérate. Cuando ella pregunte, podéis contestar golpeando esto. Si era una mujer, da un golpe. Y si era una niña, da dos. ¿La puerta escuchada? No, pero tengo una sensación muy mala. Nada, ¿por qué? No sé. Me está dando de piedra, ¿no? Es porque tengo algo cerca, lo sé. Ana salió otro camino de Sevilla aquí, diciendo que ella se queda, que ella se queda, que no tiene miedo, que no cree. ¿Por qué yo? ¿Por qué me habla a mí? Es que ya no me escucho. Yo no escucho nada. Vente a por mí. Ven para mí. ¿Por qué estáis con Ana? Es porque, quédate. ¿Cómo se llama la mujer o niña que hay al lado de Ana? Joder. Aquí estamos como para correr, fíjate la escalera de caracol. Hay una mujer o una niña al lado de mi compañera Ana. ¿Quién eres? Había mucho dolor aquí en estas instalaciones. Siempre. ¿Sigue habiendo ese dolor? ¿Sigue habiendo ese dolor? ¿Qué parte de este edificio no deberíamos de entrar? Todos. Sí. ¿Puedes repetir lo último?
¿Podéis hacer un cálculo de las personas que fallecieron aquí? ¿Más de 500? No he entendido. ¿Han muerto más de 500 personas en este sanatorio? ¿Incluyendo niños? No puedo. Además siempre habla el mismo, ¿eh? No puedo. ¿Me puede decir el nombre del ser que ha dicho no puedo? Yo me llamo Diego. Pedro. ¿Tú has entendido Pedro, no? Pedro, buenas noches. ¿Fue usted un enfermo o un empleado de este lugar? Niña. ¿Y por qué sigue usted aquí, Pedro? ¿Esa será la voz de tu escuchaba, no? Están hablando. Habla una niña. Pedro, ¿usted por qué sigue aquí en este sanatorio? ¿No ha dado un olor a perfume? Sí. Madre mía. Cuando bañaban a las personas con un jabón o algo floral. Coño, que me ha venido, que me ha venido. ¿No notas más aire? Sí, es sí, pero yo lo que me ha dado es un olor como si algo hubiera pasado por al lado mío y me hubiera dejado un olor así a flores. Coño, que me está dando. No, da el olor, Fran, tú no No, hueles. no. Ah, bueno, tú tienes la sinusitis. ¿Tú lo hueles, Fabián? Antes se lo olió. Yo no soy que no me echo perfume. No, que me hubiera dado el coche hoy el olor. De aquí no viene. Ha sido aquí un olor floral, como el heno de Pravia, vamos. Y sigue oliendo. Mira, va a venir más invadido. Ya no lo huelo. Yo me quiero ir, aquí hay algo, tío. Cortar, sí, vámonos. Un momento, pero las cámaras no paran la por Dios. No, pero salte con él. Dale el foco. Está claro que está contigo, lo que sea. Se ha pegado a ti. Sí. Toma, está, explícaselo afuera. Vamos a hacerla. No, dice no, vamos. Bien, recoge. No, bueno, quédate aquí. A ver. No, pero no se queda nadie. Nosotros nos esparcimos, que yo ya no sé ni salir de aquí, vamos. Voy yo. ¿Qué cojo yo? ¿Puedes? Ah, pues tú, dale la luz. Aquí la luz. También tú siempre mira el sol tuyo de la cámara. Cuidado. Bueno, si bajas uno a uno, como si fuera un niño chico, no te caes. Yo te decía, Ana, que si te quedabas media hora aquí, luego no te quedabas sola.
¿Te hubieses quedado sola? No. ¿A que no? Claro. Ya no ha mordido mucho el Claro, perro. te mueves enfocado que te cagas, tío. Hacho. Sí, pero es porque has bajado. Has bajado y has enfocado. Ya no estamos solos. ¿Para que no? Y ahí por aquí. Bueno, vamos a hacerlo fuera, que ahora se tranquilice. Vamos a traer más baterías porque se han bebido las baterías, ¿eh? Llevamos media hora, Media hora. Y las dos cámaras iguales, ¿eh? Mucha coincidencia. Hostia, también me ha venido la perfume. Va con ella. Ya. Porque ella misma ha dicho que no es malo, ¿vale? Por ahí atrás. No lo noto malo, pero no todas han pegado. Por aquí. Silencio un momento, ¿vale? Si hay alguien aquí que nos esté escuchando, ¿puede cerrar o abrir una puerta o ventana? ¿Puedes repetir el ruido? ¿Podéis repetir el ruido? Yo no sé por qué me está temblando a mí las manos. Ahora me huele a orín. Me huele a orín de persona mayor. No, no, ese es el sótano, ya, me va a dar el vuelco a mí. Bueno, lo que aquí hay, aquí se queda y nosotros no salimos. Lo que hay aquí se queda. Programa ofrecido por Asesoría Jurídica Juan Caso Moreno.